Дуьнен чохь кеп-кепара халонаш хуьлу, делахь муьлхха йолу халонан шен неӀ ю, муьлхха йолу неӀанна шен догӀа оьшу. Цундела Ӏелам наха аьлла, дуьнен чохь йолу халонашна неӀарш дӀайолуш дерг собар ду шуна аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Мизан терза дузур ду хьуна „АлхьамдулиллахӀ“ бохуш долу дашно. Кхечанхьа дийцина йолу меттехь лай валор ву, цунна хьалха охьадиллур ду къематдийнахь 99 тептар. ХӀора тептара бӀаьрг ма-лаццара доккха а хир ду», аьлла. «ХӀора тептар тӀехь цо дуьнен чохь йина йолу Ӏамал хир ю», аьлла. ТӀаккха Дала хоттур ду аьлла лайга: «ХӀокху тептарна дуьхьал даккха яло бехказло юй хьан?» «Яц шен», эр ду боху гӀайгӀане волу лайно. Дала эр ду боху: «Шен ю хьуна яло бехказло, цхьа жима тептар дахьар ду», аьлла. БӀаьргара хи а даьлла, лайно эр ду боху: «И тептар окху тептаршна дуьхьал ма кӀезиг ду». Дала эр ду боху: «Тахана сан цӀарах дезох цхьаллиг цхьа хӀума хир дац хьуна». Оцу тептар тӀехь дӀаяздина долу дош «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дош хир ду аьлла. Кхечу хьадисехь боху: «Цхьаллиг цхьана стаго дийнахь 100 оза „СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи“ бохуш долу зуькар эр ма дац, Дала кхоьллина долу хӀорданаш тӀехь лаьцна долу чоп барамел цуьнан къинош делахь, и къиношах цӀанвиний бен», аьлла. Цул тӀаьхьа боху Элчано: «Нур ду хьуна ламаз», боху. Ламаз нур хиларх собар мичахь ду аьлча, собаро къегина хилар ду хьуна. И собаро дуьнен чохь хьуна хьан къагош долу дог къагадарх тера, эхартахь собаре хилларг къегина вогӀур ву хьуна аьлла. Турпала Ӏелас аьлла: «Собар ийман гергахь, дегӀан гергахь корта санна бу шуна», аьлла. Корта ца хилча, дегӀ ца хиларх тера, собар доцучуьнгахь ийман дац шуна, элира боху. 90 меттехь Къуръан чохь Дала хьахор дацара и собар, и собар кӀеззиг хилча. Собар бохуш долу дош Дала шел деза хӀума дала а ца делла лайна шегахь долчунна, шел доккха хӀума дӀа а ца даьккхина лайгара и дӀадаьллачуьнгара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша МиӀражехь хьалаваьлла волуш, дуьнен чохь ца кхетта йолу хаза хьожа кхийтира шена аьлла. И хьожа хьенан ю аьлла ша хаьттича, ФирӀавнан йоӀе корта шарбеш хилла йолу зудчун хьожа ю аьлла. Цхьана дийнахь ФирӀавнан йоӀе корта шарбеш йолуш, карара ехка охьаюьйжира аьлла оцу зудчун. Хьаоьцучу хенахь багара иккхина-кх цуьнга дош: «БисмиллахӀ», аьлла, Делан цӀарца хьаоьцу-кх ша аьлла. И хьаэцча, йоӀо элира боху: «Шен да воцург Дела ву хьан?» аьлла, хаьттира боху. Зудчо элира боху: «Хьан да кхиош кхобуш верг, ша кхиош кхобуш верг АллахӀ ву», аьлла. И аьлча, цу дас хьа а ялийтина, таӀзар дан долийра аьлла, юха яла. Ша Дела ву ала аьлла. И юха ца яьлча, доьзалш хьабахкира аьлла. Цхьацца доьзал кхехкаш долу беттан чу кхийсира аьлла, юха ца йолуш. ТӀаьххьара векхаш волу доьзалхо оцу беттан чу кхосса волийча, бӀаьргара хи делира аьлла. Оцу меттехь Делан омра ца дала дистхилийтира аьлла аган чуьра долу бер, нана юха ма йохалахь, юха а ма яллахь аьлла. Йоха а ца юхира, юха а ца елира. Собаре чекх а елира. Ӏурвату бин Зубайр Мадинатера ара а ваьлла, Шема вахча, шеца новкъа дӀавигина волу шен доьзалхо говро хьаша а хьаьшина велча, сингаттам хуьлий, цунах лазар долу цунна. Ког дӀабаккха беза аьлла, ког дӀабоккху Ӏурвате. Доьзалхо дӀа а ваьлла, цу тӀехула тӀе дегӀан меже а яьккхина, и хала чохь волуш цунна бала дӀаайбан бахана элчан асхьабаш. И волчу чубевлча цхьа а вист ца хилира аьлла. ХӀунда аьлча хӀун дуьйцур ду? Бала тӀебоьссина саг ву. Уьш массо а таппал Ӏад Ӏийча, Ӏурвато дӀадолийра аьлла къамел. Я АллахӀ, везан Дела, хастам хьуна бу-кх, элира. ВорхӀ доьзалхо велира ахь шена, царах цхьаъ дӀа а эцна, ялх буха а йити-кх ахь. Йиъ меже елира ахь шена, цхьаъ дӀа а эцна, кхоъ буха йити-кх ахь. Я АллахӀ, везан Дела, деллачунна а хастам бу хьуна, дӀаэцначунна а хастам бу хьуна, далаза дисинчунна а хастам бу хьуна аьлла, кхочушдира аьлла. Баланаш ларехь, вай къам санна къам хир дуй те аьлча, оццул дукха баланаш лайна къам ду вай. Делахь вай я сингаттам, бала боцуш дуьсур ду боху бакъ дац. Тахана хало тӀееанехь, паргӀат а Ӏийр вай, Далла хастам бу. Хало елча Далла хастам бу, дӀааййир волчу Далла хастам бу, собар делча Далла а хастам бу. Я АллахӀ, везан Дела, тхан собар ца тоуш болу бала а ма ло ахь тхуна, бел болу бала сиханца дӀаайбе ахь. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى.